Hi, nyob zoo cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus. Hmo no ces kuv kuj yuav los hais txog ntawm Nkauj Mim thiab Tub Nraug nkawd lub neej uas kuv tau tham me ntsis los mus lawm yom. Txij li thaum Nkauj Mim tuaj tom tsev rov qab tuaj txog tom teb, es thaum uas Nkauj Mim tuaj ua me ntsis zaub mov noj thaum tsaus ntuj ntawd, ces Tub Nraug nws tuaj khob qhov rooj, ces Nkauj Mim kuj xav hais tias leej twg ne, twb lig lig lawm ua cas tsam no tseem muaj leej twg khob qhov rooj. Ces Nkauj Mim xauj ces kuj yog Tub Nraug, ces Nkauj Mim thiaj li tias, Tub Nraug, puas yog koj? Tub Nraug kuj hais tias, Yog kuv kawg Nkauj Mim, koj twb tuaj lawm los? Ces Nkauj Mim kuj hais tias, Kuv twb tuaj lawm Tub Nraug, ua cas tsam no twb lig lig lawm koj tseem tuaj txog ntawm koj? Tub Nraug hais tias, Nkauj Mim, twb yog hais tias tsaus tsaus ntuj lawm kuv ntshai tsam koj tsis tau luag, kuv thiaj li tuaj seb koj puas tau tuaj tsam koj tsis tau luag xwb os. Nkauj Mim kuj teb Tub Nraug hais tias, Tub Nraug, kuv ces ib txwm twb nyob tom teb li no tas li xwb es koj txhawj kuv dab tsi os? Ua tsaug nawb uas tseem muaj ib tug neeg txhawj txhawj txog kuv thiab. Ces Nkauj Mim thiaj li qhib qhov rooj, ces Tub Nraug thiaj li los nrog Nkauj Mim nyob rau hauv tsev. Rauv taws sov so, nkawd thiaj li tau los nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm. Ces hmo ntawd ces Tub Nraug kuj tau los nrog Nkauj Mim nyob rau hauv tsev. Tsaus tsaus ntuj lawm thiab ces Nkauj Mim kuj hais tias, Tub Nraug, tsaus ntuj lawm es koj rov qab mus tsev os, koj rov qab mus lawm pem nej daim teb, ib tsam ces ho muaj neeg paub hais tias koj tuaj ntawm no ces lwm tus ho yuav saib tsis taus kuv thiab. Tub Nraug hais tias, Nkauj Mim, koj ntshai ua dab tsi na? Kuv yog txiv neej lawm, txawm kuv nrog koj nyob ntawm no, muaj teeb meem dab tsi los kuv mam li yog tus lam tag nrho, es koj yuav mus txhawj ua dab tsi os? Thiab qhia rau koj paub hais tias kuv twb yeej nyiam koj lawm, es kuv thiaj li txhawj txog koj thiab kuv thiaj li tuaj nrog koj nyob ntawm no mas, es koj tsis txhob xav li cas nawb. Nkauj Mim hais tias, Tub Nraug, ua tsaug uas koj tseem txhawj txog kuv thiab koj tseem tuaj ua kuv luag. Ces Tub Nraug thiaj li tau nrog Nkauj Mim nyob rau hmo ntawd ces nkawd cia li muaj kev hlub rau hmo ntawd lawm lauj. Nkauj Mim hais tias, Tub Nraug, kom Tub Nraug tsis txhob ua li ntawd rau Nkauj Mim, tab sis Tub Nraug nyiam nyiam Nkauj Mim thiab, Nkauj Mim kuj nyiam Tub Nraug kawg li thiab os, tab sis Nkauj Mim yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, Nkauj Mim tsis xav kom Nkauj Mim lub koob lub npe puas thiab niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv kuj ho tsis hlub Nkauj Mim thiab ces cem Nkauj Mim ces Nkauj Mim kuj tsis tuaj yeem tab pw ib hmos kaj ntug tag kis li ntawd ces Nkauj Mim sawv ces Nkauj Mim hais tias, Tub Nraug, twb kaj ntug lawm, koj kav tsij mus, tsam ntsis muaj leej twg pom ces no lawv yuav cem cem kuv thiab lawv yuav mus qhia rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces thaum ntawd ces kuv yuav raug lawv cem cem os. Tab sis hais qhia rau koj paub hais tias kom koj nco ntsoov hais tias koj tau ua dab tsi rau kuv lawm, es koj yuav tsum tau tso qhov no nawb. Tub Nraug tau hais rau Nkauj Mim hais tias, Nkauj Mim ne Nkauj Mim, ua cas koj yuav txhawj thiab koj yuav ntshai ua luaj na? Nkauj Mim kuj hais tias, Ua cas kuv thiaj li tsis txhawj tsis ntshai na? Kuv yog ib tug ntxhais nkauj ntsuag xwb, kuv txom txom nyem twb tsis muaj leej twg hlub kuv. Koj ua li no rau kuv tag, yog hais tias kuv tseem muaj me nyuam lawm thiab mas, kuv yuav ua li cas ua neeg? Yog tias koj tsis yuav kuv, es kuv yuav ua cas txom nyem siab ntsws na? Luag teb luag chaw twb tsis nyiam tsis hlub kuv thiab, kuv niam ntxawm txiv ntxawm lawv los lawv twb tsis pub kuv mus tom zos kiag li, es ib ntsis lawv tseem yuav cem cem kuv thiab os Tub Nraug. Tub Nraug thiaj tau hais rau Nkauj Mim hais tias, Ntuj niam me Nkauj Mim, kuv nyiam nyiam koj, kuv hlub hlub koj los mas es kuv thiaj li ua li ntawd rau koj. Xav luag li. Xav luag. Yog tham txog Nkauj Mim ces tu tu siab, tham txog Tub Nraug txoj kev hlub ces txaus txaus luag. Ces tub nroog kuj hais tias kom Nkauj Mim tsis txhob txhawj thiab tub nroog ua tau dab tsi yam twg li cas tsis haum siab lawm los yog hais tias tub nroog tau ua li ntawd rau Nkauj Mim lawm los kom Nkauj Mim txhob poob siab thiab. Tub nroog yeej yuav tuaj yuav Nkauj Mim mus nrog tub nroog nyob. Nkauj Mim hais tias nco ntsoov koj cov lus nawb tub nroog nawb. Es koj mus zaum no es thaum twg koj mam yuav rov qab tuaj? Tub nroog kuj hais tias txhob nyuaj siab os, kuv yeej yog tus xa zaub xa mov tuaj rau kuv cov neeg ua liaj ua teb noj ces no kuv yeej tseem yuav xa tuaj tib si es koj tsis txhob nyuaj siab na, kuv yeej tseem tuaj saib koj Nkauj Mim. Ua cas koj yuav txhawj luaj li os? Nkauj Mim quaj quaj ces Nkauj Mim hais tias tub nroog ne tub nroog, tos kuv hais koj li no thiab kuv kom koj nco koj tej lus los yog hais tias koj tau ua yam dab tsi txhaum rau kuv lawm los kom koj nco, vim rau qhov hais tias kuv ntsuag ntsuag no kuv tuaj nyob tom teb xwb, es koj tuaj koj tseem tuaj ua li no rau kuv thiab es kuv yuav ua li cas? Ib tsam ib hnub nram ntej kuv ho lub cev ho txawv txav li cas ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv yuav muab kuv tua pov tseg, kuv yuav ua li cas os tub nroog? Tub nroog thiaj tau hais tias Nkauj Mim tsis txhob quaj mog, kuv yeej hlub hlub koj es kuv thiaj tau ua li ntawd rau koj. Tsis yog hais tias kuv txhob txwm lam tau lam ua, tab sis tsis tag li ntawd, ib tug neeg kuv tsis nyiam ces kuv yeej tsis ua dab tsi rau li os Nkauj Mim. Kuv hlub koj heev es koj txhob tu siab os Nkauj Mim. Nkauj Mim quaj quaj, Nkauj Mim hais tias tub nroog, ua tsaug koj hlub kuv tab sis tsis yog hais tias kuv tsis nyiam koj, kuv yeej nyiam koj kawg thiab os, tiam sis mas kuv yog ib tug ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag xwb, es ib tsam koj niam koj txiv lawv tsis pub koj yuav kuv thiab tsis tag li ntawd los kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los lawv yuav ua kuj ua ntaiv tuaj es kuv yuav nyob rau qhov twg? Lawv yuav tsis pub kuv nyob rau daim teb no lawm thiab es kuv yuav nyob rau qhov twg os? Nkauj Mim quaj quaj, Nkauj Mim lub kua muag los los. Nkauj Mim quaj quaj ces Nkauj Mim hais tias koj mus es koj nco ntsoov koj tej lus nawb. Koj nco ntsoov koj tej lus uas koj tau hais rau kuv hais tias koj yuav coj kuv mus nrog koj nyob. Tub nroog so Nkauj Mim lub kua muag, tub nroog hais tias txhob quaj mas Nkauj Mim, kuv hlub hlub koj, koj tsis txhob quaj. Yog kuv tsis nyiam koj ces kuv twb tsis ua li ntawd rau koj. Twb yog kuv nyiam koj, kuv hlub koj mog, es koj txhob quaj, kuv yeej tseem yuav rov qab tuaj saib koj. Nkauj Mim tu tu siab, Nkauj Mim tu tu siab, Nkauj Mim quaj quaj tas zog. Nkauj Mim yog ib tug ntxhais nraug ntsuag uas tsis muaj leej twg hlub, tsis tau ib daig zoo hnav. Es tub nroog hais tias lwm zaus kuv tuaj es kuv mam li yuav ib ce khaub ncaws tuaj rau koj mog, txhob quaj na. Ces tub nroog mus lawm, tub nroog mus lawm, Nkauj Mim so so kua muag thiab Nkauj Mim quaj quaj. Ces nyob zoo nej sawv daws nawb, kuv mam hais dua lwm qhov rau nej mloog.